Hai guys. So hari ini kita akan membincangkan mengenai operon dan sedikit komponen struktur untuk operon ini. Okey, apa dia operon ini? Okey, operon ini berkait, okey, saya boleh simpulkan dia sebagai salah satu aplikasi untuk protein sintesis. Di mana kita belajar dalam protein sintesis kita ada transcription dan translation. Transcription ini kita buat apa? Kita ambil DNA dan kita translatekan dia kepada mRNA, dan di mana mRNA ini akan carry kita punya gene untuk protein sintesis. So, kita definisikan operon ini secara Englishnya. So, operon ini is a functioning unit of DNA containing a cluster of gene under a control of single promoter. So, secara simpelnya adalah operon ini adalah cluster of gene. Cluster ni maksudnya kumpulan of gene. Okey, di mana dia dikontrol oleh satu promoter. Okey, mungkin agak confused sedikit sebab operon nama dah pelik kan, dan dia susah nak difahami dengan lebih mendalam. Tapi siapa saya terangkan dengan lebih mudah. So apa yang berlaku adalah operon ini adalah kumpulan yang gene, okey, yang membawa maklumat untuk buat certain protein yang important untuk certain komponen ataupun certain proses yang kita nak tengok. Contoh yang kita akan belajar dalam kita punya syllabus adalah log operon. Okey, so log operon ini apa yang dibuat adalah dia mempunyai 3 enzim utama yang digunakan untuk sintesis of lactose dalam E. coli. Kita pun nanti saya akan terangkan. So apa yang berlaku kat sini adalah operon ini dia akan membawa a cluster of gene, di mana gene-gene yang dibawa ini sangat penting untuk melakukan satu-satu proses untuk penghasilan protein. Okey, di mana kita akan tengok transcription dengan translation di dalam proses operon ini. Okey, so macam saya cakap tadi, dia adalah aplikasi kepada kita punya proses protein sintesis. Okey, alright, so apa yang berlaku dengan operon ini? Ini adalah struktur komponen biasa untuk operon, di mana dia terbahagi kepada 3 komponen utama. Okey, yang pertamanya adalah promoter, yang keduanya adalah operator, dan yang ketiganya adalah structural gene. Okey, so kita pergi satu-satu dulu. So promoter ini adalah a sequence of nucleotide yang enable genes to be transcribed. So apa yang berlaku kat sini adalah dia adalah nukleotide di mana RNA polymerase ni akan recognize kita punya promoter dan dia akan bind dekat situ, di mana dia akan stand untuk buat transcription. Okey, ingat tak kita belajar transcription hari tu kita ada promoter kan? So inilah promoter yang kita nak belajar ni. Okey, so di mana apa yang berlaku adalah dia akan stand untuk bind dekat situ. Okey, dan RNA polymerase stand untuk proses untuk hasilkan mRNA. Okey, seterusnya kita ada operator. Okay, so operator ni adalah perkara baru. So dia adalah segments of DNA to which repressor binds. So apa maksud dekat sini adalah, so bila repressor ni repress ni dia menekan. Okey, dia menghalang. Okey, so a segment of DNA where repressors bind. So bila repressor bind, kita punya RNA polymerase tadi tidak akan boleh bergerak. So maksudnya dia tidak boleh menghasilkan transcription. Bila transcription telah terhasil, tak boleh terhasilnya translation. Itu adalah operator. Jangan risau, kita akan belajar di dalam lebih mendalam dalam lag operon. Dan seterusnya kita ada structural gene. Okey, ini adalah gene-gene yang dibawa oleh operon tersebut untuk kita menghasilkan certain protein produk yang kita mahu. Okey, so ini adalah sedikit penerangan mengenai operon dan structure of the operon itself. Okey, so dalam syllabus kita akan belajar dengan lebih mendalam mengenai lag operon. So pastikan anda tengok video seterusnya. Sekian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.